Nyang keudua geupeugah, tanda manusia nyan ka geupeukureueng akai lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu meununda-nunda keubaikan sehingga datang ajal, ataupun meununda-nunda amal sehingga datang ajal. Ha, meunyoe peungajian, meunyoe ileumèe agama, meunyoe ibadah, keubaikan-keubaikan, bah singoh mantong. Nyang peunteng uroe nyoe urusan donya beubeureh. Ataupun hanjeuet tapeubuet singoh bah minggu ukeue, ataupun hana minggu ukeue bah buleuen ukeue, sabab ata nyan ata kana taanggab. Nyang nyoe nyang gohlom na, sehingga geutanyoe meunan keu sabe-sabe, ingatlah, padit na seudeh uroe nyoe, padit na sangat keucewa uroe nyoe. Bèk tateukeudi keu ureueng laén, kita mentakdirkan untuk diri kita sendiri. Saat kebaikan itu kita tunda-tunda, tiba-tiba datang ajal. Saat kebaikan itu kita tunda, datang ajal. Coba kita bayangkan, saboh jeunazah yang telah diletakkan di alam kubur, geutôb lé ureueng nyang tôb, geupeutalkin lé ureueng nyang peutalkin, kemudian geumeudoa seala kadar. Kemudian ureueng nyan geubeudôh geujak woe, tinggai tanyoe sidroe teuh. Watèe tinggai geutanyoe sidroe, ketahuilah nyang bahwa sesuatu nyang geutanyoe peuteulat-teulat uroe nyoe, geutanyoe peueunteut-eunteut uroe nyoe, nyata nyan nyang tapreh-preh lé geutanyoe, tapi hana trok karena tapeuteulat sabe. Nyan sesuatu nyang geutanyoe meubeu-eu-beu-eu uroe nyoe. Uroe nyoe kan beu-eu teuh teuntang keubaikan. Beu-eu bak mita ileumèe, beu-eu bak seumayang sunat, beu-eu bak baca Quran, beu-eu bak meuseudeukah, beu-eu bak keubaikan-keubaikan. Nyang tameubeu-eu-beu-eu uroe nyoe nyang keu nyan nyang geutanyoe preh-preh, boh pajan trok. Nyoe keuh nyoe geukheun peunyesalan, nyoe tanda kureueng akai manusia nyan. Meununda-nunda keubaikan, tiba-tiba datang ajal.